Alhamdulillah القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, khatib ingin berpesan kepada diri sendiri dan sedang jemaah sekalian. Marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yakni dengan memelihara diri kita daripada melakukan dosa besar atau kecil yang boleh memudaratkan diri dan agama. Mimbar hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk ibadah kurban, pahala dicari, dosa dihindari. Para tetamu Allah yang dikasihi sekalian, ibadah kurban sudah menjadi satu ibadah tahunan bagi umat Islam di seluruh dunia. Lebih istimewa di Malaysia pada hari ini, berbagai cara dan kaedah dilakukan oleh masyarakat awam dalam melaksanakan ibadah kurban sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat kurniaannya. Sedang jemaat yang dimuliakan Allah, perintah melaksanakan ibadah kurban ini telah Allah firmankan dalam ayat kedua surah Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Fashalli li rabbika wanhar. Sadaqallahul azim. Maksudnya, oleh itu kerjakanlah sembahyang kepada Tuhanmu semata-mata dan sembelihlah kurban. Menurut pandangan jumhur ulama, hukum melaksanakan ibadah kurban adalah sunat muakkad bagi mereka yang berkemampuan. Sebaik-baiknya waktu penyembelihan bermula setelah menunaikan solat sunat Aidul Adha sehingga terbenam matahari pada hari tasyrik, yaitu 13 Zulhijjah. Binatang yang boleh dikorbankan hanyalah haiwan ternakan seperti unta, lembu, kerbau dan kambing. Sidang jemaat yang dimuliakan Allah, Islam mensyariatkan ibadah kurban sebagai salah satu cara mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia juga lambang kehambaan dan tanda kerendahan hati kita terhadap setiap perintah Allah. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat menyukai ibadah kurban. Seperti mana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, "Ma'amila adain min 'amali yawman nahr ahabba ila Allah min ikhraqid dam innahu la ya'ti yawmal qiyamati bi quruniha wa ash'ariha wa adlafiha wa inna ad-dama la yaqa'u min Allah bi makan qabla an yaqa'a min al-ard fa yatibu biha nafsan." Maksudnya, tidak ada amalan yang dilakukan oleh manusia pada hari raya kurban yang lebih disukai Allah Subhanahu wa taala daripada mengalirkan darah, yakni menyembelih kurban. Sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat kelak dengan tanduk-tanduknya, bulu-bulunya dan kuku-kukunya. Sesungguhnya darah binatang kurban itu mendapat kedudukan yang tinggi di sisi Allah sebelum ia jatuh ke tanah. Maka ikhlaskanlah hati kita ketika berkurban. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, antara hikmah ibadah kurban, ia dapat mendidik jiwa kita ke arah kebaikan. Ia mengajar kita untuk mengikis sifat terlalu sayangkan harta. Sebahagian harta kesenangan yang kita miliki mesti dikongsi bersama-sama dengan golongan fakir miskin yang lebih memerlukan. Cuba kita bayangkan, bilakah kali terakhir saudara kita yang kurang bernasib baik dapat makan nasi berlaukkan daging? Saya ulangi, bilakah rasa-rasanya
golongan yang kurang bernasib baik dapat makan nasi berlaukkan daging. Maka dengan ibadah korbanlah kita dapat memahami kepelitan hidup yang mereka lalui. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah, bersempena dengan musim Aidul Adha tidak lama lagi, Mimbar ingin mengambil kesempatan untuk berpesan beberapa perkara yang wajib diberi perhatian melibatkan ibadah korban. Yang pertama, kepada pihak yang menjual haiwan korban, janganlah mengambil kesempatan dengan menaikkan harga sesuka hati. Jangan menipu dengan menukar binatang korban tidak seperti yang dijanjikan. Yang kedua, kepada peserta korban, ikhlaskanlah hati. Ikhlaskanlah hati. Ikhlaskanlah hati kita dan niatkan ibadah anda semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, kepada pihak pengurusan korban, jangan mengambil keuntungan tanpa persetujuan peserta. Laksanakan amanah anda sebaik yang mungkin, serta buatlah pembahagian yang tepat mengikut syarat. Dan yang terakhir, yang keempat, kepada petugas-petugas, jangan mencuri daging, tulang dan ekor binatang korban. Jangan memilih-pilih bahagian daging yang baik-baik sahaja. Sebaliknya, buatlah pembahagian yang adil kepada semua yang berhak. Petugas tidak harus mengambil upah daripada binatang kurban, melainkan bayaran lain sebagai sabu hati. Mudah-mudahan semua pihak yang terlibat dalam melaksanakan ibadah kurban pada tahun ini mendapat ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala dan bukannya dosa serta kemurkaan Allah. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, sebelum akhiri khutbah pertama minggu ini, marilah kita sama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj ayat 37. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Kadzalika sakhkharaha lakum litukabbirullaha 'ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Sadaqallahul 'azim. Maksudnya, daging dan darah binatang korban itu tidak sekali-kali sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepadanya ialah amal ikhlas kamu yang berdasarkan takwa. Demikianlah Dia memudahkan binatang-binatang itu bagi kamu supaya kamu membesarkan Allah kerana mendapat nikmat petunjuknya. Dan berilah berita gembira kepada orang-orang yang berusaha supaya baik amalannya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minkum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.